May the Lord bless you. I would like to invite you to listen to this wonderful testimony. I believe that the Holy Spirit will really minister to your heart and your faith will rise up to the next level when you hear this wonderful testimony from your brother or sister. God bless you. I would like to introduce myself. My name is Te. My name is Te. ผมอยากจะขอบคุณพระเจ้าอย่างแรกที่ผมได้มายืนตรงเนี้ยวันวันนี้แล้วก็เวลานี้อีกครั้งนึง I would like to thank God for giving me the opportunity to stand here today. Als erstes möchte ich Gott danken dass ich hier und jetzt stehen kann. คำปรยานของผมเกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา In the past August t e s o m also l e t z t e n August, ist mir etwas passiert. เกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพของผม I was sick in August. Ich hatte Schwierigkeiten, also Krankheiten. ผมได้เริ่มอาการแบบหายใจไม่ออกซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับปอดครับ I developed pulmonary or lung problems and I could not breathe. Plötzlich hatte ich, ähm, ich konnte nicht mehr atmen. Ich hatte Atemnot und es lag an uh, etwas uh, Defekt in, in der Lunge. I went to a, uh, care ich bin dann zu der Notaufnahme gegangen. ich uh, Notaufnahme and i was sent by the ambulance to the hospital because i was very sick. Okay. und dann wurde ich in, mit ähm, Krankenwagen an ein, anderen, an ein anderes Krankenhaus ähm, ver, ver, verbracht uh, scan, and, and I scan to check my lungs. und dann war ich in diesem einem, ich Weiß nicht, wie es heißt. MRI-Gerät, dieses große, wo du reingehst und dein ganzer Körper durchgerönt wird. Und And because the scan Nick was, was abnormal, I was sent up to another room to have the uh, the scope because scope into the lungs to look at the lung tissue. Und da die Ergebnisse wirklich ähm, nicht normal waren, wurde ich noch mal weitergeschickt an eine Untersuchung wo sie die, eine Kamera in meine Lunge hineingeführt haben. Und, doctor found infection, infection in my lungs. Und sie haben eine bakterielle Entzündung in meiner Lunge entdeckt. Und der Doktor hat mich in die ICU intensive care unit

and i could only pray when i become more conscious wirklich beten the doctor talked to my wife and explained what was going on and the doctors hat my frau Mit meiner, mit meiner Frau ein Gespräch gehabt sie fanden, 20% of oxygenation in my blood. Und ich, hatte, Very bad. Und ich hatte nur 20% sauerstoff in meiner lunge normally normalerweise haben wir als mensch 98% ซาวาสต็อกในอุณหภูมิ u และเขาเพียง20%ซึ่งคุณหมอบอกให้ภรรยารับรู้แลวก็โอกาสรอดคือหนึ่งในห้าเท่านั้น and the doctor told my wife that the chance that I would survive is only 20% most likely I would die meiner Frau gesagt dass die Chance dass ich ü b e r l e b e wirklich nur 20%ภรรยาได้นำเรื่อง ประกาศกับผ่านซูมกับพี่น้องในกลุ่มคริสเตียนแล้วก็รวมถึงอาจารย์หมอที่อยู่ในกลุ่ม Every week we have Zoom teaching between I and the b r a n d sister in Europe and this new came to the Zoom group and Passover u o o n and the whole group pray for him for healing. wo e r u p p Treffen und zusammen lernen. Und dann ähm, habe meine Frau diese Neuigkeit in, in die Gruppe reingebracht. Und Pastor Varun und die Geschwister haben für mich gebetet. God und Gott hat das Gebet erhöht. <coughs> Ich bin fast gestorben in der Dunkelheit, aber ich bin noch aufgewacht in der Herrlichkeit. Und Gott hat es ein Wunder vollbracht, denn ich konnte wieder mich wieder Und Gott hat ein Wunder vollbracht, denn ich konnte mich wieder aufsetzen. มีลมหายใจอีกครั้งครับ My My breathing came back to normal within a short period. ผมลุกขึ้นมาแล้วพระเจ้ารู้กระทั่งว่าอาหารที่ผมชอบอ่ะคืออะไร I after I woke up sat up God know that what kind of food <Yep. S 1> I like to eat. Und als ich, als ich aufgewacht bin, wusste Gott sogar, welches Essen mein Lieblingsessen ist. Aha, So, the first meal I ate in the hospital in Switzerland is Karte. Hospital in Switzerland, Karte. <laughs> Und das erste Essen, das ich in der, im Schweizer Krankenhaus bekommen habe, war Karte. ผมขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ I thank the Lord Jesus แล้วก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านด้วยครับว่าทุกอย่างพระเจ้าให้เราได้เสมอครับ I would like to encourage all of you I want to thank God and tell you that nothing is impossible with God. Ich möchte euch ermutigen Bei Gott sind alle Dinge möglich. May the Lord bless you. I'm so glad that you listened to this wonderful testimony. And I would like to invite you to become a born again Christian or a child of the Almighty God. The Bible says in John chapter 14, verse 6, Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Jesus Christ, the Son of God, came into the world and died for us. He took our sin. From us on his body on the cross, and he took the curse, the sickness on his body. Therefore, if we invite Jesus to come in, we are forgiven and we can go to heaven and we can have a super abundant life. Therefore, pray with me right now. Invite Jesus to come into your heart. Father in heaven, I repent of my sin. I ask you to forgive me. I will follow you. Lord Jesus. Come into my life right now. You are my Lord. You are my Savior. You were raised from the dead on the third day. Thank you, Lord Jesus. My name is recorded in the book of life. In Jesus' name, amen. I pray that you'll find a good, biblical, spirit filled church. You will grow spiritually and God will use you, protect you, bless you anoint you and provide for you. God bless you. Thank you so much for spending time with me.